no no mo be si ai ni khale nung no ham yaw ye thang ha nung ba ro the so ni phai bi za ha nung ba bro za ga ni ong pi za ha nung ba bro the so ni phai bi za ha nung ba bro za ga ni ong pi za ha ai ni kha no nu ta wi ye ai ni koi no no klai di khau ye ha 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 ma ko sa ha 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 ma ko sa câu sao phải đi chỉ đi phải đi hắc sa tông nghe câu sao mồ lệ chỉ có mà yo phải lăng ha phải lăng ha ho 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 ma cosa ho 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 ma cosa ye câu sao ano chỉ wano hak cha tong ye câu sao mồ lệ sa sao ni ma ya se sa mo thang ye câu sao ano chỉ wano hak cha tong ye câu sao mồ lệ sa sao ni ma ya se ho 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 ma cosa ho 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 ma cosa ya sa sa ke bu gi sa de thang no kha pa te ya sa sa ke bu la chi de no no u pa te ya sa sa ke bu gi sa de thang no kha pa te ya sa sa ke bu la chi de no no ho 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 ma ko sa ho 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 ma ko sa ram ye pho loge tong wa no ni ni sa pri ye pho loge tong wa no ni ni slay ai ni english cho ye thang nang pho ni ni no ko no ba ra ma o pho nai sa tong nai hol bu sa bu ka khe pho sai sa tong wa no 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 mo be se ai ni khale no no hi ye chong ha